Frères et sœurs en Christ, que la paix du Seigneur soit avec vous. Aujourd'hui, lundi de la troisième semaine du temps de Pâques, nous méditons sur l'évangile de Saint Jean, chapitre 6, les versets 22 à 29. Dans l'évangile d'aujourd'hui, après avoir nourri 5000 hommes et marché sur la mer, Jésus notre Seigneur, le jour suivant, s'en alla au bord de l'autre rive. La foule qui était restée de l'autre côté de la mer avait remarqué qu'il n'y avait là qu'une seule barque et que Jésus n'y était point entré avec ses disciples. Alors eux aussi se mirent dans d'autres barques et se rendirent à Capharnaüm pour chercher Jésus-Christ. Egbe le nyɔnu kɔkɔea mea, wole gbɔgblɔm na be esi Yesu nyi dukɔa la eye wozɔ tɔsisi dzi la. Esi nu ke la, ame siwo tsi ƒu la ƒe go keme la dzi la, wokpɔ be ʋu ɖeka koe nɔ eƒu la nu eye Yesu menɔ eme kpe ɖe eƒe nusrɔ̃lawo ŋu esi wodze mɔ o. Esi ameha la dze sii be Yesu megale afi ma o la, eye eƒe nusrɔ̃lawo hã meli o la, woawo hã woge ɖe ʋuawo me eye wova Kapernaum hele Yesu dim. Nous travaillons, mes chers amis, pour nous nourrir, prendre soin de nos besoins. C'est quand nous tombons dans certaines difficultés ou certaines maladies, ou après avoir dépensé ce qui est demandé et on nous dit qu'il n'y a plus rien à faire, que nous comprenons qu'en fait, le travail comporte deux choses très importantes. La première chose, c'est le gain financier que nous obtenons. Mais aussi la deuxième chose dans le travail, c'est de savoir que Dieu est la source qui rend le travail et le gain possible. Xɔsetɔwo, ye míele dɔ wɔm le xexe sia me la, míele ewɔm. Míenɔna avu wɔm be míakpɔ ga, míakpɔ mía ɖokuiwo dzi nyi, míaƒle nu si le vevie, míakpɔ ame siwo le míaƒe kpɔkplɔ te. Gake mí ŋlɔna be nu ɖeka. Gake me ye míva ɖo fukpekpe ɖewo me alo dɔléle ɖewo va va ye mízã ga ale gbegbe alo tukaɖa ɖewo va ye wova to na mí be o eva ɖo afi sia ga magate ŋu wɔe o la, ye míetrɔ gbɔna va mía ɖokuiwo me. Xɔsetɔwo, edɔwɔwɔ ɖe sia ɖe si míele wɔwɔm be míakpɔ ga, enu ame eve ye le eme. Enu gbãtɔe nye be dɔwɔwɔ aɖe eva sɔ ga va. Vɔ nu velia le dɔwɔwɔ mea, edɔwɔwɔ li be yeasɔ ɖo ŋku dzi na mí be ɖe Mawu gbɔ ye yayra ɖe sia ɖe sɔna. Mawu ye nana ŋusẽ be yele awɔ dɔ ma. Mawu ye nana be ga ma va na lɔme na wò. Fils et filles de Dieu, il y a certaines choses, votre argent, vos talents, votre beauté ne peuvent le faire et n'ont pas de valeur. Enuɖewo le agbea mea me dze mianye egbe, Yesu le dze mianye egbe. Nu miabe ga ye la te ƒle o. Nu miabe abe ale si míedo atsyɔ̃ ale gbegbe ye la te na be míate kpɔ nu ma o. Míabe gawo ɖe le dziƒo fiaɖuƒe me alo amlema kɔkɔewo ɖe alo yayra kɔkɔewo ɖe mate ƒle o. Vous voyez aujourd'hui la foule dit, Maître, quand donc êtes-vous venu ici? Jésus ne répond pas à cette question, mais il leur dit un reproche. Il dit, En vérité, je vous le dis, vous me cherchez non pas parce que vous avez vu des miracles, mais à cause du pain qui périt. Jésus nous fait comprendre qu'il ne veut pas l'honneur qui vient des hommes. Mais qu'elle cherche notre salut. Míakpɔ be ke ye wole Yesu dzim la, ye wogogoe, ye wotɔ nɛ be, O Aƒetɔ, gake mele va afi sia o. Yesu meɖo eŋuti na wo o. Ɖe wòɖe gblɔ na wo be, Nyateƒe mele etom na mi vavã, miele edzim, menye be miekpɔ nukunu si so Mawu gbɔ o. Miele edzim elabena miekpɔ abolo ye mieɖu. Yesu le nya ma gblɔm elabe ekpɔ be womele Mawu dzim o. Womedi be yewo luʋɔwo la kpɔ Mawu o. Gake enu si la na woakpɔ dzidzɔ le woabe ŋutilãme ko wole dzidzim. Jésus a juste travaillé pour avoir non la nourriture qui périt, mais celle qui demeure pour la vie éternelle. Aussi bon que la nourriture physique est, mes chers amis. Oui, c'est Dieu qui bénit les mains qui travaillent. Il faut aussi travailler à avoir la faveur divine, à avoir une bonne relation avec Dieu. Parce que nous avons négligé Dieu ou nous n'avons pas une bonne vie spirituelle. En effet, beaucoup d'entre nous ne sont que dans une routine, tout en pensant être en relation avec Dieu. Nous avons des myriades de problèmes et nous ne sommes pas heureux parce que Jésus n'est pas le centre de notre vie. Jésus tient ce langage parce qu'il n'avait aucun souci de la foi, parce que la foi n'avait aucun souci du salut. Xɔsetɔwo, Yesu Kristo ele gbɔgblɔm na wo be wole avu wɔm na nuɖuɖu si nyina ŋuti la, gake womele avu wɔm na dziƒofiaɖuƒea be nuɖuɖu o. Menya be edɔwɔwɔ kple nuɖuɖu si nyina ŋuti la ɖe ele vevie elabena Mawu ye yra na mí ye míele míaƒe avuwo wɔm. Gake míanye be enu ve ɖe le vevie be ye míele avu ɖe sia ɖe wɔm ɖe. Míawɔ avu be ɖe míadze Mawu ƒe ŋkume. Míawɔ avu míawɔ be ɖe Mawu be yayra nɔ míaƒe agbe dzi. Ne míŋlɔ be Mawu la, enu si dzɔna ye be míenɔna avu sugbɔ wɔ nam gake ke ebe alɔ mele eme oa, tukaɖa kple kuxi sugbɔ vana. Ame sugbɔwo xɔ se be yewole zɔzɔm kple Mawu gakea woawo le ŋkɔ wole to na Mawu be kplɔm do. Míaglo míaƒe agbenɔnɔwo kple míaƒe nuwɔwɔwo nyuie míakpɔ be nukɔ míele mɔ nyuia dzi o. Jésus nous interpelle aujourd'hui. Ceux qui n'ont pas le temps pour Dieu, mais pour autre chose. Ceux qui connaissent Jésus dans les difficultés après avoir obtenu l'oubli sans dire merci. Ceux qui obtiennent aussi les ordres sacrés de prêtres, évêques, ou sont religieux ou religieux juste pour l'honneur et le pain quotidien, sans l'amour de la sainteté et des âmes. Jésus nous interpelle, chacun d'entre nous, pour que ça ne soit pas trop tard. Egbea Yesu le mía dometɔ ɖe sia ɖe yɔm. Ebe míaʋu míaƒe towo. Gbãtɔ na ame siwo wona nu sugbɔ wɔm gake va ɖo Mawu ƒe dɔwɔwɔ dzi. Gake va ɖo be woanɔ anyi woado gbe ɖa, woaƒo nuƒo na Mawu la, gaƒoƒo mele wo si o. Ele mía yɔm egbe. Na ame siwo wodzena se Yesu ye le fukpekpe le woƒe agbe me. Vɔa yewo kpɔ nu ko wogbe le dzi kpoa evɔ eŋlɔ be akpedada megali o. Ele mía yɔm egbe. Na ame siwo wova ɖu fada, wonye episkopo alo wonye sista ƒe bladawo ɖe kɔkɔ bubu ka amewo la na wo ŋuti, ɖe enu ko wola ɖu ŋuti gake luʋɔwo ƒe lɔlɔ̃, ŋutikɔkɔe ƒe agbenɔnɔ no medzɔna dzi na wo o. Ebe míakpɔ mía ɖokui dzi nyuie. J'aimerais vous donner l'exemple de Saint Amba. Un gouverneur musulman venait le voir chaque jour pour demander sa bénédiction et conseil. Et ce gouverneur payait sa dîme à tout temps à Amba Abraham. Et il suivait scrupuleusement les instructions du saint. Quand on complotait contre lui, le saint lui dit, Tu seras transféré ailleurs et tes ennemis tomberont dans leur propre piège. Et ce que le saint avait dit arriva au gouverneur musulman. Alors certaines personnes vinrent vers Saint Amba et lui demandèrent, Comment se fait-il que Dieu ne nous délivre pas, nous? Le saint leur répondit, Vous, vous ne m'écoutez. que pour le plaisir, sans faire. Mais ce gouverneur, lui, il obéit à toutes les instructions que je lui dis. Medze mana mi amba kɔkɔe ƒe agbenɔnɔ egbe. Nunɔla gã aɖe vana egbɔ. Ame ma menye Kristotɔ o. Dukplɔla gã aɖe vana egbɔ, vɔ menye Kristotɔ o. Le dukplɔla va gbɔ la, eva biɔna aɖaŋu so amba kɔkɔe gbɔ. Ye nya ɖe sia ɖe si amba gblɔ nɛ la, yayra ɖe sia ɖe nɛ la, ewɔna ɖe edzi tututututu. Ta eda asi be mɔ baɖawo ʋu eƒe dzime na Mawu. Evana ɣesiaɣi ava tu enu si ye le vevie ba na nana ba na Mawu la ewɔna. Ke ye wodzi be woawui la, amba kɔkɔe yɔe to nɛ be womawu o, gake wola ɖe wò yi afi bu. Ye futɔwòwo kpata woatsi eme. Enya si ame kɔkɔe la gblɔ la, eva eme tutututu. Ta ame ɖewo va kpɔ amba kɔkɔe gblɔ nɛ be, mímese nya gɔme o. Mía míevana tsɔtsi ɣesiaɣi. Gake Mawu meɖena mí abe ale si ele ame ma ɖem nenema o. Amba kɔkɔe to nɔ be, miawo ya, ɖeko mivana va dona tom. Miva mi mewɔna ɖe edzi o. Gake eya nya ɖe sia ɖe si megblɔna la, ewɔna ɖe edzi. Fils et filles de Dieu aujourd'hui, j'aimerais que chacun de nous s'asseye et, comme le dit le psaume 118, disons à Jésus, détourne-moi, Seigneur, de la voie du mensonge, fais-moi la grâce de ta loi. Disons en Jésus, j'ai choisi la voie de la fidélité et je m'ajuste à tes décisions. Et nous verrons que les choses changeront. Mía dometɔ ɖe sia ɖe egbe ɖe netsi tre abe Salmo le egblɔm egbe. Salmo 101. Salmo le egblɔm egbe be ŋkɔ. Mía dometɔ ɖe sia ɖe nedzo le alakpa be mɔ dzi. Mía dometɔ ɖe sia ɖe neƒo be dzime na Mawu eye Mawu la fia mɔ. Que Jésus bénisse chacun d'entre vous aujourd'hui. Qu'il vous aide à marcher dans la vérité, dans la joie du nom de son amour. Soyez bénis au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit de Dieu. Amen.